Ond mae'n meddwl bod ti'n cael Pei yn gwyneb ti wedyn, so... Wel ia, gyda Pei fan hyn. Ti'n hapus y penderfyniad Na, yma? do, dwi ddim yn hapus. Hiya guys! Croeso nôl i PopT! Yn fideo heddi, ni'n mynd i weld pa mor dda yw ein gwynebau poker ni. Os ta'n meddwl mewn i job da, achos ni'n ffynu stopo chwerthin heddi. Ond ni'n mynd i wneud hwnna trwy chwarae gêm bach o'r enw Pei Yn Y Bocs! Dydych chi ddim eisiau'r bocs gyda'r pei, okay? Os mae'n y pei yn eich bocs, byddwch chi'n cael y pei yna yn eich gwyneb chi. Ydych chi'n deall? Right, fantastic. So, carreg papur sisio ni weld pwy sydd mynd i edrych yn y bocs. Right, okay. So, Elin, right. So, dim ond Elin sydd yn gallu edrych yn y bocs, a wedyn ti'n mynd i perswadio i Cadi os mae'n y pei, neu ddim pei yn eich bocs. Mae lan i ti, ond Cadi sydd efo'r dewis yn pa bocs mae hi eisiau. Fi ddim mynd i edrych. Iawn. Fi'n nerfus. Fi ddim yn chwarae. Beth yn y bocs, Elin? Mae yna Pei yn y bocs. Siwr bod ti'n teimlo se ti'n cael y Pei na'n dy wyneb di? Wel, ti'n bos, ni'n cymryd o, so wa? Os yna unrhyw rhan ohono ti eisiau bocs fi? Di fod yn onest, mae'n oce. Mae'n oce, os dwi ddim yn cael bocs chdi, dwi'n dallt. Ond... Ond mae'n meddwl bod ti'n cael Pei yn gwyneb ti wedyn, so... Wel ia, gyda Pei fan hyn. Fi'n mynd i gadw'r bocs. Ti'n mynd i cadw'r bocs. Cadi edrych mewn bocs ti. Does na ddim Pei yn y bocs. 3, 2, 1! Siai yn y pops, siai yn y pops, siai yn y pops. Da iawn, Cadi. Jacob a Cadi. Ei, da chi'n barod? Carreg papur siswn os gwelwch yn dda. Carreg papur sisio, dangos. Oh, go. Carreg papur sisio, dangos. Hey! Reit. Ddim eisiau edrych mewn y bocs. Beth sy'n y bocs? Mae'n y Pei yn y bocs na. Oes e? Dwi ddim eisiau fe. Siwr ydyn edrych? Yn union fel un Elin. Pam bod ti ddim fancy Pei da? Cos dwi ddim eisiau cael Pei yn y bocs. Fi rili eisiau un yna. Sa'n meddwl bod na Pei? Fi'n meddwl bod y fi Pei yn y bocs yma, twel. Oce. Swap. Ti eisiau bocs, Jacob. Let's just lunch up. Cadi, agor y bocs. Oh no! Da iawn. Just dweud y gwir yn dweud, just dweud y gwir. Ia. Just dim Pei yn bocs fi. Okay. 1, 2, 3, Pei yn y job! Yay, Sean Corn! Hey! Okay, chi'ch dau. Mae dych chi sgiliau blyffo eitha da. Carreg papur siswrn. Ia. Bant chi ddewis. Carreg papur sisio, dangos! Carreg papur sisio, dangos. Fi ddim eisiau edrych mewn y bocs. Trafodwch. Dwi eisiau cadw'r bocs yma. Be, achos so ddim Pei yn efo. Dim Pei yn fe. Dwi'n meddwl bod na ddim Pei yn efo. Dwi'n mynd i gadw'r bocs. Oh, na, dwi'n... Go on, risky. Na, dwi'n mynd i switcho fo. Oh, switcheroonie! Ti'n hapus y penderfyniad Na, yma? do, dwi ddim yn hapus. Elin, mae'n rhaid i bwysio ti. Iawn, oce, iawn. Swap o'n Ie, fe. swap. O. Yay! O be, oedd e'n heiddi Pei, Elin, achos mae'r ddwy o ni wedi cael ei. O'n i'n meddwl... O ie, mae gyd o'n ni wedi cael ei nawr. Go on, Elin. 3, 2, 1. Wey! Pei yn y job!